Deuxième passage. Public, vous êtes toujours là ou pas? Public, vous êtes là ou pas?
Public, du bruit pour les danseurs. Ah ouais, on est d'accord. On est bien. C'était la deuxième demi-finale. Qui ira en finale rejoindre Capoué et Marin? Ok. Qui ira rejoindre cette finale? Les juges. 3, 2, 1. Jonzy et Siham.